Siapilah hari Minggu jam 9. Lila metik lagi. Lila metik lagi. Yo, nggak ada ketawanya. Belum. Belum. Nggak ada ketawanya biar ini. Coba sop ayam potongan goceng. Karang Sejahtera we nya. Karang Sejahtera we nya. Lapang tadi. Kita bareng-bareng. Adon sare. Mario, itu apa? Adon sare. Lah, Sah. Eh, kenapa, Sah? Asik kalau kita. Langsung review yang lain-lain. Flashing.